Gara-gara lu dagang jengkol, ini ribut setiap hari. Ngerti? Habis utangnya gimana? Utang urusan dia, bukan urusan gue yang kedua. Aspirin! Aspirin! Itu namanya. Oh. Apa aspirin? Sini lo. Ini berisik aja kenapa sih? Kenapa? Ngomong mana orang tenang, udah anaknya berisik, yang ini yang umurnya lanjut. Berisik juga. Lu dulu sekolah nggak sih? Emang kenapa? Ini mengapa menulis ini begini kok ditaruh di sini ngadepnya ke sana? Hah. Ini maksudnya apa? Ini ada artinya, Bung. Artinya? Udah tahu. Udah tahu? Udah tahu. Syukur udah tahu. Perhatikanlah kata-katanya. Kenapa kamu tancapkan di sini dan menghadap ke sini? Makanya menghadap ke situ, sebelah sini mah nggak ada yang ngencing sebelah situ. Jadi rakyat situ, makhluk situ, anak situ mungkin. Tapi anakku kan bukan anjing. Kenapa ini yang harus kencing di sini anjing? Nah, bukan anakku. Ayo. Ya kalau saya tulis anak situ, barangkali situ marah. Kasih tulis ini anjing. Siapa yang ngencing di sini anjing? Berarti kalau udah dikasih tahu masih ngencing juga, berarti anak di situ anjing. Kurang ajar benar, Man. Kamu harus marah dong, Man. Itu kenapa dicabut? Kenapa dicabut? Ini. Ini jadi cabut. Ini saya taruh di sini. Ini saya taruh, Bu. Saya kalau nggak disuruh saya kagak taruh. Kamu kok mau disuruh? Kamu itu kan punya pikiran. Dia punya pikiran, maksudnya jangan sampai saya diomelin terus. Orang-orang yang ngencing saya yang diomelin. Ngomel. Yang ngomel siapa? Juragan saya. Juragan lu kan mestinya terima kasih. Kenapa terima kasih apa? Lantaran anak gua kencing di sini, kebun lu tumbuh subur. Ya, tapi itu buat kebun subur, tapi baunya selebar ke kamar-kamar. Kalau dia mau nggak mau bau, hidungnya ditambel aja sama gua sendiri. Alah, gua bilangin lah. Panggil. Nyonya. Nyonya. Sembarangan. Masa ini dicabut, Nyonya? Siapa? Ini yang makhluk ini nih. Apa yang Ini dicabut. Apa yang nyambut Makhluk kita dengan gue? Nenek peot. Lu yang jelek. Bini lu tuh yang peot, yang jelek. Apa yang lu ngata-ngatain gue? Loh, bini gua jelek. Emang sama lo. Ini lagu tegas. Ngapain itu tegas kalau cabut, ngapain lu pikir gua takut ya lo? Jangan. Lu laki dua, gua perempuan satu, gua nggak takut. Aku gak dipakai. Mbak, saya tahu apa bahwa Anda ini memang saya betul-betul tahu bahwa cakep. Tapi sayang bukan biniku. Sayang tuh, sayang tuh banggamu. Ngomong sama orang nggak sekolahan. Kan? Nenek peot. Ngomong mesti dibagi. Udah nyonya ngomong dirapel begitu. Ayo terus marah. Itu maksudnya apa? Memangnya anak saya anjing kok pakai ditulis-tulis begitu? Lu bisa baca nggak? Bisa. Lu sekolah nggak? Paling nggak lu belajar dong. Sekolah gua. Nah, baca. Biar kelas 2 juga gua sekolah. Dilarang kencing di sini kecuali anjing. Nah, tahu kan? Berarti yang menganjingkan anaknya ini kan situ. Nah, kalau emang lu merasa tuh anak anjing, ya anjing akuin aja ya, Rin ya. Iya. Kalau anak itu manusia juga dia. Kencingnya teratur. Iya. Lo kalau ngiri ya, kalau ngiri anak gua kencing di sini, nggak perlu lu kencing juga di situ. Ya, kencing di sini. Rin, dibilang kita ngiri sama anaknya dia. Anak lo sama bujang gue, kerenan bujang gue. Gua jadi ngobrol. Mentang-mentang. Ya! Ini ngapain? Kate, miskin. Ada apa sih ribut-ribut? Hah? Apa? Lu nenek bro. Lawan tuh. Apa janda? Gue punya laki, kapan gue jadi janda? Siapa bilang janda? Kuping lu budak. Apa yang lu bilang? Apa yang lu bilang? Goyang, goyang. Gue biar laki juga gemuk nggak apa-apa. Bisa lu seneng ngatain orang. Apa lo? Ngatain orang tua lo. Apa lo? Ini apaan? Ini apa-apaan? Ini, kamu orang aja. Ini. Para penumpang. Sementara pertandingan saya hentikan. Bukan pertandingan, tolong. Pertandingan. Saya minta sebelum saya selesai bicara, jangan ada yang napas. Hansip, kapan mau bicara? Ya bagaimana gue bicara sedang ramenya. Tangan gue jadi bau gara-gara mereka. Ini apalagi yang terjadi? Tolong dibaca. Baca sama lu. Lu baca. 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 Ya, baca nggak lu? Tolong bacain gua. Tolong bacain. Bisik-bisik apa sih? Jadi maksudnya ini begini, Pak. Bentar aja. Jadi ini apa persoalannya? Gak bisa baca. Dulu ini Hansip jadi sendiri. Gak ada yang jadikan jadi sendiri. Ini ada apa, Pak? Ada apa? Kok ya, baca dulu tuh, baca dulu. Yang nama tetangga kok kapan bisa akrabnya sih? Hansip. Saya capek setiap hari, tugas hanya misalnya orang ribut aja. Gua sih orang kaya, nggak pernah tadi gara-gara. Yang tadi gara-gara tuh orang miskin. Hansip. Lu sombong, Ngendus nggak lu? Ngendus nggak? Coba lu ngendus. Coba lu ngendus. Ngendus nggak? Lu apa di sini? Tenang, tenang. Pak. Urusan utang tahun depan. Lu utang lagi. Ini orang-orang balik urusan nagih lagi. Ini nagih lagi. Belakangan, belakangan. Hansip. Ada apa sih? Ini urusannya sebenarnya sepele. Keluarga saya ini doyan jengkol. Lah keluarga sana ngiri minta jengkol. Siapa bilang mau minta jengkol? Tapi silakan jangan marah, gua kaget dong. Jengkolnya habis dikasih kencingnya marah. Oh, dasar bisanya ngomong aja. Yang jelas hasilnya kencing lebih hebat sini daripada situ. Tenang aja kencing gua teraturan, tahu nggak? Gua kencing gedongan, tahu. Oh, jadi ribut ini persoalan kencing bau jengkol. Lundus nggak? Lundus nggak? Nah, kayaknya bau jengkol bau pete nih. Nah ini. Itu siapa coba yang? Tadi emang gua ngomong apa? Coba lundus sekali lagi. Tapi kalau saya pelajari dari segi pembicaraan bapak-bapak semua ini, bapak sebagai yang punya rumah tidak salah. Jelas, gua nggak salah dong. Jelas. Iya, bener nggak salah dia ya. Juga sebagian keluarga dari Pak Dirman. Betul. Apaan? Gua ngomong apa? Lu udah ngomong aja betul apaan betul. Betul gua dilancangin. Iya nggak boleh gitu. Ayo. Betul. Ini yang kencing kan anaknya Pak Dirman. Yang namanya anak kecil bisa kita maklumi. Tuh kan. Gua mau tanya, anak tanpa dari emak sama bapak apa bisa ada? Ayo. Nggak diajarin tuh sama orang tuanya tahu. Sebetulnya yang salah ini, yang tadi saya bilang, Pak Amir nggak salah, ini juga nggak salah. Siapa yang salah? Yang salah siapa? Jadi, ini Pak, tolong Pak, tagih ini Pak. Belum bayar 77.000 nih, gimana sih urusannya? Lu minta tolong sama yang lain aja. Makanya saya datengin Bapak kemarin kan suruh beresin supaya dibayar juga utangnya. Ini tahu, sebetulnya biang keladinya dia. Kok saya Pak? Gara-gara lu dagang pete sama jengkol, jadi tetangga ini pada ribut. Coba kalau nggak dagang jengkol, iya gua ngerti jualan. Pesan. Yang lain bisa, pokoknya nggak usah macam-macam. Lu ikut gua sekarang. Ini maksudnya apain ini? Pokoknya lu ikut. Gara-gara lu dagang jengkol, ini ribut setiap hari. Ngerti? Habis bener. Utangnya gimana? Utang urusan dia, bukan urusan gua, ya ikut gua. Pak, Pak.